Bienvenue sur la chaîne de prière catholique Guérison et délivrance. La grâce de Jésus-Christ notre Seigneur, l'amour de Dieu le Père et la communion de l'Esprit Saint soient toujours avec vous. N'hésitez pas à vous abonner, à cliquer sur la cloche de notification pour être informé de toutes les nouvelles vidéos, à partager celle-ci avec vos contacts et à laisser vos commentaires. Vous pouvez également confier vos intentions de messe via le site internet guérisonetdélivrance.com ou simplement soutenir la chaîne par vos prières et vos dons. Je vous bénis de tout cœur. Le Seigneur qui jadis conduisit son peuple au milieu de la mer et y engloutit Pharaon avec toute son armée. Chantons-le, car il s'est couvert de gloire. Aujourd'hui, le Créateur du ciel et de la terre est livré entre les mains de ses créatures. Celui qui a suspendu la terre sur les eaux est suspendu au bois de la croix. Le juge des vivants et des morts est jugé par des hommes iniques. Celui qui a donné la loi sur le Sinaï se laisse condamner dans son silence. Ô Christ, vous avancez librement vers le Golgotha, portant le bois sur lequel vous allez être élevé, et vous portez avec lui le poids de tous les péchés du monde. Ô Vierge toute pure, voyant votre Fils injustement conduit à la mort, vous avez souffert dans votre cœur maternel. Par vos prières, donnez-nous de compatir à sa passion. Voyez que je suis Dieu, moi qui autrefois fis pleuvoir la manne dans le désert et fis jaillir l'eau du rocher pour mon peuple. Mais maintenant je suis abreuvé de vinaigre par ceux que j'étais venu sauver. Le peuple ingrat, nourri autrefois dans le désert, prépare aujourd'hui au Sauveur le fiel de l'ingratitude et le vinaigre du rejet. Celui qui ouvrit la mer rouge est frappé, insulté, couronné d'épines. Oh, mon âme tremble devant ce mystère. Le roi de gloire accepte l'humiliation. Le Christ est dépouillé de ses vêtements afin de revêtir Adam de la première robe. Il est blessé dans sa chair afin de guérir notre nature blessée. Oh, mon âme, ne demeure pas spectatrice, mais unis-toi au crucifié par la foi, la pénitence et l'amour, car c'est pour toi qu'il souffre et pour toi qu'il est élevé sur la croix. Oh,
crucifié. Apprenez-nous à ne jamais traiter légèrement le prix de notre salut, mais à adorer dans les larmes l'amour du Christ. Affermissez-moi, Seigneur, sur la pierre inébranlable de vos commandements, car vous seul êtes sainte et amie des hommes. Le Christ est cloué au bois par ceux qu'il avait formés de ses mains, et les mains qui ont guéri les malades sont percées par les clous. Les pieds du Seigneur qui avait parcouru les chemins de Judée pour annoncer le royaume et chercher les perdus sont fixés au bois du supplice. Ô Christ, vous avez étendu les bras sur la croix pour rassembler les extrémités de la terre, et dans votre abaissement suprême, vous manifestez la hauteur de votre amour. Ô très sainte Mère de Dieu, affermissez-nous dans la fidélité au crucifié, afin que nous ne fuyions pas la croix, mais que nous l'embrassions avec foi. J'ai entendu, Seigneur, le mystère de votre économie. J'ai considéré vos œuvres et j'ai glorifié votre divinité. Le soleil se voile, la terre tremble, les pierres se fendent, voyant le maître de la création mourir dans sa chair. Le voile du temple se déchire, car l'ancienne alliance touche à son accomplissement, et l'accès au sanctuaire éternel s'ouvre par le sang du Christ. Le bon larron reconnaît le roi dans le crucifié et confesse au milieu des ténèbres la lumière du royaume. Il devient le premier citoyen du paradis ouvert. Ô Marie, Mère douloureuse, vous vous teniez près de la croix dans une fidélité silencieuse et pure. Apprenez-nous à demeurer près du Christ dans l'épreuve. Dès l'aurore, je veille vers vous, Seigneur. Éclairez-moi de votre lumière et conduisez-moi sur le chemin de vos commandements. Le
Christ élevé sur la croix illumine le monde plongé dans les ténèbres. Car du bois du supplice jaillit la lumière du salut. Père, pardonne-leur, ainsi prie celui qu'ils mettent à mort. Et par cette parole, il révèle que l'amour est plus fort que la haine. Aujourd'hui tu seras avec moi dans le paradis. Ainsi parle le roi crucifié, et le ciel fermé depuis Adam s'ouvre à nouveau par le sang de l'agneau. Ô Vierge très pure, aurore de la lumière sans déclin, éclairez nos cœurs obscurcis par la contemplation de la croix vivifiante. Du fond de l'abîme, j'ai crié vers vous, Seigneur. Écoutez ma supplication et sauvez-moi de la corruption. Le Christ s'écrit sur la croix, dans la profondeur de son anéantissement Volontaire, il entre jusque dans notre nuit pour nous en arracher. Mon Dieu, pourquoi m'avez-vous abandonné? Ce cri du Sauveur n'est pas désespoir, mais la voix de notre humanité déchue, que le Verbe assume jusqu'au bout. J'ai soif, le Seigneur a soif de l'homme perdu, de son retour, de sa conversion, de sa réconciliation avec Dieu. Ô toute sainte, conduisez-nous dans le mystère profond de l'abaissement volontaire du Christ, afin que nous y trouvions la vie. Les jeunes Hébreux, jadis dans la fournaise, ont foulé aux pieds la flamme en chantant. Béni êtes-vous, Seigneur, Dieu de nos pères. Le feu de la divinité demeure uni à la chair souffrante du Christ, et la mort ne peut retenir celui qui est la vie même. Le bon larron a reconnu dans l'humiliation le roi caché sous les outrages. Béni êtes-vous, Seigneur, Dieu de nos pères. Ô mon âme, apprends du larron la confession sincère, et de la mère de Dieu la fidélité silencieuse, afin de bénir toi aussi le Dieu de nos pères. Ô Mère très pure, vous avez contemplé le mystère inexprimable. Le Dieu qui est impassible, souffrant dans la chair, avec vous nous bénissons le Dieu de nos pères.
Celui que glorifient les armées célestes et devant qui tremblent les chérubins et les séraphins, que tout souffle et toute créature le chante, le bénisse et l'exalte dans tous les siècles. Le Christ meurt selon la chair, mais il détruit la mort par sa mort. Que toute la création le bénisse et l'exalte dans tous les siècles. La croix, jadis signe d'infamie, devient aujourd'hui l'arbre de vie. Que les fidèles adorent le crucifié et l'exaltent dans tous les siècles. Le côté du Sauveur est ouvert par la lance, et il en jaillit le sang et l'eau. Mystère de l'Église et de la vie nouvelle dans tous les siècles. Au temple sanctifié du Très-Haut, vous avez porté celui qui aujourd'hui sanctifie le monde par son sang. Avec vous, nous l'exaltons dans tous les siècles. Plus vénérable que les chérubins et incomparablement plus glorieuse que les séraphins, vous qui sans corruption avez enfanté Dieu le Verbe, vous qui êtes véritablement Mère de Dieu, nous vous magnifions. Le Christ incline la tête sur la croix et remet l'esprit entre les mains du Père. Le ciel se tait, la terre tremble et l'enfer presse sa défaite. Joseph d'Arimathie et Nicodème s'approchent avec respect du corps très pur. Ils reçoivent dans leurs mains celui que les cieux ne peuvent contenir. Le Seigneur est descendu jusque dans la mort, afin d'y chercher Adam. Et le tombeau devient déjà le seuil mystérieux de la victoire. Oh, mon âme adore aujourd'hui le silence du Golgotha, le sang versé, la croix dressée et l'amour du Christ crucifié pour le monde. Ô Mère du Sauveur, obtenez-nous de demeurer unis au crucifié par la foi, l'espérance et l'amour, afin de magnifier avec vous le Dieu incarné. Seigneur
Jésus-Christ, Fils de Dieu vivant, agneau immolé pour le salut du monde. Vous qui avez supporté les crachats, les coups, les épines, la croix, les clous, le fiel, la lance, et la mort dans votre chair très sainte, donnez-nous de ne jamais regarder légèrement le prix de notre rédemption. Crucifiez en nous l'orgueil, La dureté, l'impureté, l'égoïsme la révolte, et toute passion mauvaise. Faites mourir en nous l'homme ancien, afin que vive en nous l'homme nouveau. renouvelé par votre croix très sainte et vivifiante, Par les prières de votre très sainte Mère, des saints anges et de tous vos saints, prenez pitié de nous et sauvez-nous.